Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы сәламләй. Эфирда яңалыктар тапшыруы. Студияла Киния Әхмәдиев. Юнселләр өсөн халым тәртибенә үзгәрештәр индерелгән. Алынасак килемгә бердәм халымдың махсус тәртибе киләһе елдың 1 гыйнварыннан гамәлдән сыга. Халым халыудың ошо системаһын кулланган барлык эшкуарларга яңа елга тиклем башка халым тәртибен һайларга кирәк. Был халым төренең әлегә алмашсыһы юк. Халым халыудың патент системаһы ла, ябайлаштырылган системала бәләкәй предприятиялар һәм эшкуарлар файдаланган отышлы, һыгылмалы шарттарны тәкъдим итә алмай. Эшкуарларга кулай тәртипте һайлау зарурлыгы тураһында хәбәр итергә, уларга ошо яһәттән ярдәм күрһәтергә, төрле сыганактарны файдаланып, алымнарны аңлатырга кирәк. Канәгатьһезлек тудыру гына түгел, предприятияларның күпләп ябылуына килтерерлек хәл шарттарга юл куймау мөһим. Льготные режимы налогообложения – это упрощенная система налогообложения. Это доходы 6% или доходы, уменьшенные на величину расходов 15%. Также индивидуальные предприниматели могут выбрать патентную систему. Также, если у гражданина или индивидуального предпринимателя не имеются наемные работники, то вы имеете право выбрать налог на профессиональный доход. Эшкуарлар халым халыудың дөйем системаһына, халым халыудың ябайлаштырылган системаһына, халым халыудың патент системаһына ла күсә ала. Табиптар тураһында хәстәрлек. Бердәм Рәсәй партияһы ошондай исемле акция башланы. Уның сиктәрендә COVID-19 менән эшләгән табиптарга азык-түлек тупламалары таратыла. Табиптар эшкә бөтен көсөн юнәлтә. Бындай сакта улар тураһында хәстәрлек күрү мөһим. Сегодня наша Ишембайская районная больница получила гуманитарную помощь от Единой России в рамках акции «Забота о врачах». Там есть продуктовые наборы, сладости для врачей, также есть вода, есть мыло, туалетная бумага. Это для больных, ну и также для самих врачей. Огромная благодарность, что есть такие акции. Также еще хотелось сказать огромное спасибо нашим индивидуальным предпринимателям местным, которые помогли и в весенний период вот этой вот эпидемии. Һәм әҙерәк кенә булһа ла хәстәрлек күрһәтү максатында бына ошондай азык-түлек тапшырыу идеяһы тыуган да инде. Ошо көндәрдә бындай күстәнәсте безнең район дәваханаһының инфекция бүлеге коллективы ла алды. Коронавирус таралу шарттарында медиктарга олы яуаплылык ятты. Бындай ауырулар менән эшләгән табиптар һәм шәфкать туташтары эштә яшәй дип әйтерлек. Хатта кыска тәнәфестә лә уларның сәй яисә кофе эсеп алырлык та мөмкинлеге юк. В такой период, такой эпидобстановки вы нас не забываете, вы нас уважаете и цените. Спасибо вам большое. Ишембай районында һуңгы 2 елда гына 4 фельдшер-акушер пункты файдалануга тапшырылды. Хәзер Хайран, Иске Һәйет, Гүмәр, Яңы Георгиевка авылдары халкы үзләрендә генә дәвалана ала. Әйткәндәй, Яңы Георгиевкалағы фельдшер-акушер пункты сәламәтлек милли проекты сиктәрендә төҙөлдө. Киләһе сюжетыбыҙ ошо хаҡта. Айһылыу Әбсәләмова Салауат медицина колледжын тамамлағандан һуң Яңы Георгиевкаға ауыл докторы программаһына ярашлы килгән. Яш белгес өсөн бында бөтен уңайлыҡтар да бар. Яңы ҡорамалдар, медицина инструменттары, мебель, башҡа кәрәк-яраҡтар барыһы ла алынған. Әлеге ваҡытта ул 260-тан артыҡ кешене хеҙмәтләндерә. Яй көндәре был һан тағы ла күберәк була, сөнки ауылға ҡаланан ҡайтҡан кешеләрҙе лә медицина ярҙамынан өҙмәйбеҙ, ти яш белгес. Когда я сюда пришла работать, приходили... Сначала спрашивали, будут ли уколы делать, будут ли проходиться манипуляции по системам, внутривенные. Но все приходили и говорили, как хорошо, что здесь уже открыли медпункт. Легко стало, не будем ездить в город. Обычно за обычным уколом они ездили в город
чтобы просто один укол сделать. Авыл йөрү өчен фельдшер пункты мөһим социаль объект. Айрыса был район үзәгеннән алыстарак урынлашкан авыл кешеләренә кагыла. Фельдшер-акушер пунктларында мохтаҗ кешеләргә тиз медицина ярдәме күрсәтергә дә, планга ярашлы процедуралар үткәрергә дә, уколдар яһатырга да, системалар куйдырырга да мөмкин. Бик удобно. Монда машинасы булмаган кешегә, әбиләргә, олы кешеләргә уколга йөрибез монда. Давление үлчәтергә йөрибез. Айсылу бик әйбәт кыз бирделәр, ягымлы. Уколны бик йомшак эшли, авырттырмый гына. Анысы да кулдан зависит. Рәхәтләнеп монда с удовольствием йөрибез. Рәхмәт. Фельдшер-акушер пунктында гинекология, процедуралар, прививкалар яһай торган кабинетлар бар. Мөмкинчелекләре сикләнгән кешеләр һәм балалар өчен бәдрәфханала барлык заманса талапларга җавап бирә. Һәр бүлмәгә кварц лампалары куелган. Монда халык башлыса укол яһатырга, система куйдырырга, кан басымын үлчәтергә килә. Берәүгә лә баш тартма яшь белгез. Гиппократ антына тугры калып, һәр бер кешегә ихлас ярдәм кулы һуза. Үзләре килә алмаган кешеләрнең өйләренә дә барып ярдәм күрсәтә Айһылу Әбсәләмова. Изгелек эшләлә һыуга һал, балык белер. Балык белмәһә, халык белер. Халык белмәһә, Ходай белер. Әбүна Суфия Рахимова кылган изгелектәрне халык та белә. Шуның өчен уны хөрмәт итә. Коронавирус эпидемияһы осорында авыр тормыш хәлендә калган кешеләргә ярдәм итү максатында башлаган изге эшен дәвам итеп, был юлы ул инфекция дәваханаһында алһыҙ-ялһыҙ эшләүсе табиптарга күстәнәстәр таратты. Бірер банка салат, енді һәр бір пакетқа шунан һуң варенье, бақса иләгенеке, шунан һуң мына вафли, халабыз һәр бір пакетқа печенье, халабыз енді шунан һуң мына сәй һәр бір пакетқа и конфеты. Ошо пандемия башлангас, көп балалы ауылдаштарыма, шунан ауылда приемный семьялар бар ине, алган кешеләр, шуларга ярдәм итәргә, дүртәр, етешәр балалы ауылдаштарым булды. Яд көне акция башлангас, март-апрельдә дарю еду дигән шул акциялар беренче башлап катнаштым. Анда приемный балаларга берәр мең акция биреп сыктык инде һәр беренә. Табиптар тураһында хәстәрлек акцияһы башланган ишеткәч тә, Суфия Нурихмәт кызы күп уйлап тормай. Табиптар эшкә бөтә көсөн юнәлтә. Бында сактаулар тураһында хәстәрлек күрү мөһим. Минең тугандарым, якындарым араһыннан күбеһе ошо изге һөнәр хайлаган кешеләр. Әдерәк кенә булһа ла, уларга ярдәм итәйем дип, бына шундай азык-түлек тапшыру идеяһы тыудыла инде ди ул. Был юлы калабызның инфекция госпитален хайлай Суфия Нурихмәт кызы. Участвуем в акции заботы врача. И вот когда-то в 2012 году я здесь лежала, когда еще заведующим был Амин. И вот 3 дня здесь. У меня родственников много, врачей 12 человек на сегодняшний день работаем. Поэтому вот хотела участвовать в этой акции. Но выбрала вас почему? Потому что условия тяжелые вот, во время пандемии. Желаю вам здоровья, терпения. Оставайтесь жизнерадостными, также дарите нам жизнь, улыбки ваши и заботу. Спасибо. Кызганычка каршы күптәребез ошо сиргә юлыккас кына табиптарның ни тиклем авыр эштә эшләвен күрә, үз һаулыгы тураһында ла кайгырта башлай. 3-нче көн генә Ишембай калаһының инфекция госпиталеннән сыктым. 5 көн буе минең һаулыгым өчен медсестралар, санитаркалар, врачлар йөгерделәр. Шул тиклем военное положение, хәрби хәл дип әйтергә була моны. Кешеләр бу больницага керә алмайдар, керһәләр юнәтергә тырышалар, системалар, уколдар яһайлар. Аурудан һуң ныклап шәбәеп китү өчен нимә эшләргә? Табип язган даруларны эсергә, тын алу, гимнастикаһын эшләргә, күбрәк хәрәкәт итәргә һәм саф һавала йөрергә, йокыга игътибар итәргә, сәламәт һәм дөрес туклану режимын тотырга, витаминдар эсергә. Үзеңә эмоциональ яктан ял биреп алырга кирәклеген искә төшерә Зөлфия Мустафа кызы. Изгелек эшләгән кешеләргә рәхмәт әйтеп, уларга һәм үзебезгә сәламәтлек теләп, тормыш куйган һынауҙарҙы еңеп сығырға яҙһын барыбыҙға ла.
Хәнә Максутова, Арсен Рахманголов, Ишембай хәбәрдәре. Шуныһы шатлыклы. Һуңгы йылдарда атай нигеҙен ҡоротмай, һыуытмай, киреһенсә тыуған ауылында ҡалып, шунда төпләнеп, бәхетле, бәрәкәтле тормош көткән йәштәр күп ауылдарда. Ишембай районының Ишәй ауылында ла йылдан-йыл яңы йорттар ҡалҡа. Яңы Ишәй тип аталған поселокта ҡалҡып сыҡты. Ул йорттарҙы йәштәр һала. Тимәк, киләсәк йәштәр ҡулында. Артабан киләһе сюжетта. Артур Заһидуллин Ишәй ауылында тыуып үткән. Бала сағы үҫмер йылдары ошо ауылда ата-әсәһе, туғандары, дуҫтары менән үтә. Ҡайҙа барырға, кем булырға тигән һорауда тыумай уның алдында. Маҡсатлы эшсән, дәртле егет тыуған ауылында төпләнә. Мин бына быға сайынды культура өлкәһендә эшләгәнгә хәтлем бизнес менән шөғөлләнгәйнем. Һуңынан мына ауылға ҡайтып, ошо Ишәй ауылында нигеҙ ҡороп инде үҙемнең хатыным менән 18-нче йылда нигеҙ ҡороп өй һала башланыҡ. Әлеге мәлдә инде мына 70% төҙөлдө тип әйтергә була инде. Алдағы йылға, Алла бирһә, өйҙө төҙөп үтеп, ошо өйҙә йәшәй башларға ине. Ауылда рәхәт, үҙеңдең ишек алдың, үҙ донъяң саф һауа. Аҡса артынан әллә ҡайҙарҙа йөрөгәнсе, тыуған ереңдә ең һыҙғанып эшләйһең. Ә ҡалала йәшәүҙең ҡыҙығын күрмәйбеҙ. Теләгең булһа, ауылда ҡаланыҡынан да яҡшыраҡ итеп йәшәргә була, ти Артур. Киләһе йыл яңы йортон туйларға әҙерләнгән егет Ишәй ауыл мәҙәниәт йортонда художество етәксеһе булып эшләргә лә. Ҡатыны Ләйсән менән Камила, Әмир, Таһир исемле балаларын тәрбиәләргә лә өлгөрә. Тағы ла бер яғы бар уның. Йыр, моңға ғашиҡ ул. Буш ваҡыттарында гитараһын ҡулынан төшөрмәй. Ҡыҙы Камиланың да тауышы матур. Атаһына ҡушылып йырларға ярата. Йыр-моңға атай-әсәйем элек йырлай торғайнылар инде. Әсәйем дә концертларда йыш ҡына Салихта йәшәгәндә үк йырлап йөрөгән, концертлар Ишәйҙә лә йырлай торғайны. Шулардан, наверное, мин дә йыр-моңға ынтылғандыр инде. Элегерәк Тамада булып та йөрөй торғайныҡ. Шул һуңынан бизнес менән булышып, ул эш тороп ҡалды һәм мына әле культураға эшкә килгәс инде киренән моң керде тип әйтергә була. Яңынан йырлай башлап, репетицияларға йөрөп. Күптән түгел Бәлебәй ҡалаһында үткәрелгән Йәшлек шоу 2020 Бөтә Рәсәй фестивалендә ҡатнашып, 2-нсе урын яулай. 17-18 ноябрҙә Өфө ҡалаһында үтәсәк, ярым финалға сыға. Хәҙерге ваҡытта дәртләнеп йыр бәйгеһенә әҙерләнә ул. Артурға артабанда алдына ҡуйған маҡсаттарының тормошҡа ашыуын, эштәренең уң булыуын теләйһе генә ҡала. Тыуған ауылдарҙың бөгөнгөһө һәм киләсәге ошондай сәмсел йәштәр ҡулында бит. Хәнә Максутова, Арсен Рахманголов, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән бүгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ. Оформление полисов ОСАГО и КАСКО – это ответственность и обязанность каждого владельца автотранспорта. Центр страхования в городах Ишимбай и Уфа занимается предоставлением услуг по страхованию автомобилей, имущества, квартир, домов, жизни и здоровья. Оперативно застрахуют выезжающих за рубеж. Сотрудники Центра страхования проконсультируют по системе ипотечного страхования, подготовят документы на сертификацию ГБО и ТСО, изготовят госномера. Удобно, когда все страховые компании в одном месте. Город Ишимбай, Стахановская, 51, офис 201. Номер телефона 8 917 76 97 200. Город Уфа, Менделеева, 10. 8 937 84 83 111. Проконсультироваться и оформить полис вы можете с понедельника по пятницу с 9 до 18 часов, в субботу с 9 до 14. Доставка полисов по городам Уфа и Ишимбай бесплатна. Учебный центр «Промстройгаз» имеет более 70 представительств на территории России. В феврале компания открыла свои двери и для ишимбайцев.
Основные направления работы – обучение по программам дополнительной профессиональной подготовки, повышение квалификации профессионального обучения. Материально-техническая база центра позволяет эффективно обучать как руководителей компаний, так и специалистов. В перечень 500 направлений входят рабочие специальности, пожарно-технический минимум, первая медицинская помощь, промышленная и электробезопасность. Также получить специальность могут будущие электрогазосварщики и инженеры по охране труда. Обучение проходит на очной и дистанционной формах с использованием мультимедийных систем. Доступна переподготовка на базе среднего и высшего образования. Выпускникам выдается диплом, удостоверение или свидетельство. Адрес: Стахановская, 51. Номер телефона: 8 987 4 800 600.